Bi moc ŋa bɛ raan tɛt di mɛ. Ba bi nyɔɔn lär yio̱w ni nɛ tayar. Ŋut ɛ bo̱kä kä Mogoŋ. News kɔn bɛ ŋa raar tayar. Cɛ bo̱kä Mogoŋ ɛn thia̱a̱n ɛmɛ bo̱kä kä Mogoŋ rɛy gan wäär kä Mogoŋ rɛy gan wäär. Bo̱kä kä Mogoŋ rɛy gan wäär. Cɛ na wä bo̱kä Mogoŋ ɛn tɛt di mɛ. Ɛ jɛ nan te thin ta̱a̱ ruacɛ na kɛ tɛt di mɛ kanɛ wurä kä Mogoŋ, cɛ na bo̱. But kä casualties kɛ kɛ ni bɛ raar ɛn wä ni nɛ, cɛ na bo̱. Taban, waŋä ni cieŋ kɛ bok la bok chemical weapon ni wän. Thilɛ niw ŋa̱cnɛ jɛ wä la bok canɛ gui̱nɛ kä duŋ Nasir, canɛ gui̱n kä duŋ Pangak wä la bok chemical weapon. Ŋa̱cnɛ jɛ kɛ chemical ti jɛ bok ni ga wäär kä Mogoŋ rɛy gan wäär, Mogoŋ rɛy gan wäär cɛ bok ni di̱i̱nä. Ka ruac tɛ bok. So ca ŋäc jɛ kɛ message a gaat Mogoŋ ti kɔn in ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö tayar cɛ bok. Taban nɛnɛ mɛ cɛ liŋ la liɛŋ jɛ piny kä bi nyɔk jiön nɛ nyɔk talpon du kɛn bi rɔ nyɔk yat gua̱a̱ nan in ci duɔt tuɔɔk thi̱n kä Mogoŋ mɛ ji̱ dhol gan wäär go̱rɛ ɛ mi ci tuɔɔk kä Mogoŋ luŋu. And then biɛ nyɔk luny nuɔrɛ diaal. So cäŋ kiri ŋäc jɛ biɛ kam Isaac Gɔɔk kui̱ ruac mä kiri Isaac jɛ biɛ kam Nyandɔw mä kiri Nyandɔw jɛ biɛ kam Gaibol mä kiri Gaibol jɛ biɛ kam. Lar kɔn ni nyin nuɔrä, lar kɔn ni nyin nuɔrä. Kä cuŋ ni kɛl a thath ka nuɔrä. Plus ni ti ɔkiɛn kɔn thar jaliey. Plus ni ti ɔkiɛn ruac kä show ni ti ɔkiɛn. Mi ci show la jiɛk biɛ kam thar jaliey bä. Ɛn ram mi te ka outlet mi gɔaa mi ŋäc ci ni ni mi problem mi ruac. Please kam ni mi ci duɔ tuɔrä i nuɔrä. Kam ni jɛ. Cu guic ni wun ni ni ramɛ a ŋa kam ni jɛ wä ka nuɔrä bɛ wä yɔl. Bɛ la naath ɛn wun ni ni mi ci tuɔɔk kä Mogoŋ jɛnɛn. A jɛn di lar yɛn nɔ outlet ni diaal thilɛ outlet mɛ kualɔ. Thilɛ mɛ lo̱ kɛn diaal ɛn outlet whether a du movement ni whether kɛ nyin kɔn a dhɔk ruacɛ kɛ thuk nuɔrä kɛ lär a ga nuɔrä bi lɛ rɔrɛ nuɔrä. Thiŋ mi cualɛ ɛ wun nɛ ramɛ gɔaa kä ramɛ jiɛkɛ kɔn diaal kɔn gaatkun. Lɛ nɛy ni wun nɛ biakɔ kuliny cɛ rɛ mi la bot kɛ nuɔrä. Kä Bible ca la register kä Bible. Ɛn nɛ dee jiath, ɛ jiath biaŋ i̱ dee ni kɛ. Ɛn jiath puɔ̱nydɛ biaŋ i̱ dee ni kɛ. Bia ku la wiak wi̱i̱ ni wala bia ku la wi̱i̱ ruac ni kɔ. Lakin mi ci duɔ thop, thop ni jɛ. Mi te mi ci jɛ thop ni jɛ mi kɛnɛ wala bi nyɔ thop radiɛn ma ni wä ca la ram mi ci jɛ kɛ kɔmɔ mi ci bɛ kuɛn yɛ mɔ. Na wä len gɛn kɔ ruac kɛ thok nuɔrä. Thil la wä lit mɛ bä lo̱ mɛ bä jɛ jiön nɛ ŋa̱ mɛ. Cäŋ ta̱a̱ kɛ difference kɔ raan cä lun ni wä nɛ dee kɔ nyin nuɔrä päl kɛ differences nɔ. Cäŋ tɛkɛ mi lo̱o̱ kä raan cä lun ni wun nɛ nyin nuɔrä. Diɛnɛ kɛ päl kɛ ɣöö ŋänɛ kɔn ɛ ŋu cakɛ liŋ ni ɣöö cɛny jɛn te na ko̱r. Kɔn ɛ ŋu cakɛ rɔ liŋ ba kulɛ wä ni biɛ ba kulɛ rɛ ŋa nyin nuɔrä. Mi wala ni ɣöö kɔn ɛ ŋu cakɛ rɔ liŋ ba kulɛ ŋa bikɛ la rɛ nyin nuɔrä. Ŋän kä rɔaani cakɛ dɛ luɔ̱ŋ lɛn ciɛ mi ba lä di mi ci cui̱ lä pany lɛl ben ŋän kä bä lɛ bä rɛ lɛk bä ga̱a̱l lɛ bä guil. Ba lä di pany bä lɛ lo̱c jɔw. So all those things ɛ ŋän busy. Kä Galuk ɛ busy. Kä ŋa ɛ busy. Kä ŋa busy. Ma mi ci raan jiɛ ram mi ci jiɛ gaa nuɔrä mɔ kä mi jɛ kä nyɛr Nyandɔw. Ma nuɔrä diaal ram mi ci jiɛ kä gaa nuɔrä mɔ. Kä mɔ ram mi dee message dee thop kä mi jɛ please cu la guiy ni wun nɛ ramɛ. Bäny ni ŋa kɛ jɔw. Bäny ni Galuk. Bäny ni Nyandɔw. Bäny ni Tharjaliey. Bäny ni raan. At this time kɔn diaal te nɛ kɛ kɛn dee kɛl. Cäŋ ram mi lo̱w ta̱a̱ kɛn dee gä ŋuäkɛ. Nɔnɔ bia ku guic rɛy ruacnɛ kɔ muɔ̱yɛ kɛ tham. Bia guic ruac ruacnɛ kɔ muɔ̱yɛ kɛ tham. Bia guic rɛy ciɛŋä, bia guic rɛy ruacnɛ. So nɔnɔ jɛn dee lar yɛ. Thil lɛ a wä lit kä kɔn nuɔrä mi ca mi ci bi ruac. A walɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ cɛ mɔ go̱o̱ cɛ bɔ. Tɛn ruacnɛ mɛ tɛ bo̱k kä mɔ go̱o̱. Bo̱o̱ nɛ cap. Cap mɔ go̱o̱ tɛ pa̱ny bo̱o̱ nɛ kɛ. Kɛ dhɔr mi thil kɛ jɛ thi̱n gua̱n kuɔth mi cɛ jiɛn dhaat tuŋ gua̱ ja̱a̱n ni thi̱n ɔ. Bɛ lɛ wä rom kɛ nɛrɛ ja̱a̱n. So ɛ wä nɛ mɔ thilɛ mɛ dee muathinin jɛ ba muathinin bɔ. But ca bä kɛ ba ma analyst ni jɛ kɛ ca bä kɛ ba plan ni jɛ ŋu bä kɛ muathinin ɔ. Ca kɛ bä kɛ Nasir, ca kɛ bä kɛ Pangak, ca kɛ bä kɛ rɛy Bulä, ca kɛ bä kɛ gua̱th ni nyin ŋuan, ca kɛ bä dhɔr in cɔalɛ rɛy ka ja thɔŋ mi ca kɛ bä thi̱n, ca kɛ bä kɛ Panyijiar, ca kɛ bä yan ni gua̱th cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ bä. So thilɛ gua̱a̱r ram bi but ŋän ka̱ŋ bä. So rɛy nuɔrɛ cɛ bä mɛ rɛy Bentiu cɛ bä. Gua̱a̱r diaal cɛ kɛ bä. So mi thilɛ ram bi mɛ ruwen nɛ ŋän ni mɛ lat di jɛ mɛ ɛ ci nyɛ ŋu kä rɔ̱ diɛn kɔn diaal. So min diɛ lar yɛ wä mi cɛ bä guäth mɛnɛ bä bä la ba bä jiɔni yɛ a cɛ bä guäth mɛnɛ. A spiritual leader ja thi̱n gɔaa malɛ jɛn a wä wä nhiam ni cɛ luny jɔw cɛ lar ŋän cɛ luny jɔw. Especially cɛ wä ŋän ca luny jɔw. Ɛn bikɛ luɔc jɔw cɛ wä ca yot bä kä cɛ wä ca mɔ go̱o̱p bä kä cɛ wä ca buɔth ɛ dhɔara. Cɛ jɛn bikɛ luɔc jɔw ŋän wa nhiam. Jɛn wɛ nhiam bɛ lɔ päl guɛ wɛ päl thi̱n ɔ. So spiritual, ga mɛ kɔ ja thi̱n puɔl puɔ̱nydɛ jɛn ɛ wäni jɛn kɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö ɛn ɛ cä la̱r yɛn ɛn ɛ bi na wä tua̱r kɛɛl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ba na la wä bo̱o̱r ɛ ja̱a̱n ɛ jɛ bo̱o̱k ɛn jɔw mi mi bo̱o̱n ɛ muathinin jɔw kä bo̱o̱k ɛ muathinin. Kɛ ɣöö cäŋ ta̱a̱ nɛɛrɛ diɛmɛ thi̱n ba luäk ɛ lel kä bo̱o̱k ɛ muathin muathin rɔ tɔ̱ bi Kuoth kɛ jakɔ bi ka̱n. Lakin banɛ wä ɛn te ya̱r bɛ ben kɛ nhial banɛ wä kɛ piny. Ɛŋa nɔ tekɛ power ram mi te piny jɛn te power kun te ya̱r la ŋut ɛ ben ɛn piny. So thi te ya̱r la dɔŋ nhial te ya̱r ŋut ɛ bɛ piny. So cuɔnɛ käp nɔ nɛ min bo̱o̱k kɔn nhial ɛn jɛn wä kalas. Ɛn nɛ ɛn jɛn bum ni jɛn bo̱o̱k nhial cɛ bum bum ni wä kɛ piny. Mi ca te wä piny nɛ pa ca te cuth rɛ ja̱a̱n te panyɛ rɛ ja̱a̱n te cuth rɛ ja̱a̱n nan. Kuanɛ kɛ la waŋ nɛ nɛ kɛ piny bä yäŋ thi kɔn käm kɔlä nɛ weŋdiɛn lɔɔr nɛ piny bä nɛ weŋdiɛn kɛ mac mɛ mac kuɔ mac mɛ mac kuɔl. Nɛ weŋdiɛn kɛ mac bä ja̱a̱ŋdiɛn ŋa̱c kɛn wä cik nyiŋ kɛ wunä. So jɛn di lar yio̱w nɛ nɛ cuath ni jɛ rɛ ja̱a̱n bä mi ca tuɔp ba rɛy nuɔrɛ cuath kɛ nhial. Yes, kä luŋ cuk. Thank you. Thank you. Thank you, Bul. Thank you, Bul Taŋ. Thank you, Bul Taŋ. Thank you so much. Kä luŋ cuk cɛ bok kä luŋ cuk. Thank you, Bul Taŋ. Ɛn tɔ diaal ɛ tɔ mi ci but go̱o̱ri kɛ mi bä lar yɛ. Ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r cäŋ pi̱m ni yɛn raan, kɛ kui̱r yɛn raan, kɛ bo̱o̱r yɛn raan ɛ ko̱r. Mi cal tim ruɔn walɛ bɛ ba bo̱o̱n nuɔrɛ kɛn. Banɛ kɛ lɛ waŋ kɛ piny. Bä kɛn ba kɔn waŋ kɛ mac in yuɔr kɛ piny kɛ nhial. Banɛ mac lɛ nyɔk naŋ piny banɛ lɛ yuɔr nhial. Ba mac yuɔr piny kɛn banɛ mac lɛ yuɔr nhial. So as long tɛkɛ mac dan mi dap nɛ, bi Kuoth bɛ kɔn luathin. Kä thiee yɛn a yɛ kɛ wä nɛnɛ, a pal a yɛn kɛ wä nɛnɛ, ko̱r ɛmɛ, jɛ cup rɛ ja̱a̱nä. Min dee pal lɔŋ la lan inyuɔn ko̱r ɛmɛ jɛ cup rɛ ja̱a̱nä. A jɛ ni go̱o̱r ɛnɔ kärɔa. Pal ni Kuoth kɛ wä ko̱r ɛmɛ, a jɛ cup rɛ ja̱a̱nä, jɛ cup ni gup bä diɛn in ja̱a̱ŋ. A jɛ ni go̱o̱r ɛ kärɔadɛ. Bia kulɛ nɛn yɛn nuɔrɛ bia kiɛt ɛ bia nhɔ bia ŋä jɔ dɛŋ mi ra kɔn lan ɛ wal. Ɛn jɛn gua̱a̱dɛ jɛn thɔɔk kɛ ɣöö mɛ ken a cup rɛ ja̱a̱nä cɛ bi cuɔ̱ŋ ko̱r. Ci bo̱n na cɛ bi cuɔ̱ŋ. Mɛ kɛn a cup rɛ ja̱a̱n bo̱n na cɛ bi cuɔ̱ŋ. Kuäni kual bi bo̱n na ba bä gak ni na kɛ lukɛ ni wä bi na wä. Mi wun a cup ɛn thɔŋɔ ma bikɛ thi power. Bi la bala ni bo̱k ni kɛn kɛ bala ni wä kua bi ni bo̱k kɔn ma kɔn bo̱k kɛl kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ kua bi ni palä kɔn kɛ banɛ waŋ nɛɛkiɛn kɛ piny. Ko tanɛ kɛ power kɛ piny. Cikɛ ben kɛ nhial banɛ wä kɛ piny banɛ luɔr kɛ piny. Banɛ kɛ waŋ nɛ piny ŋa̱rä kiɛn cikɛ bo̱k ba kɔn bo̱k kɛl kɛ bo̱k kɛ bo̱k ŋut ɛ waŋ nɛ kɛ. Bi te kɛ tharɛ kɛ rɛw. Bi tekɛ tharɛ kä waŋ nɛ kɛ piny. Kä ba kɔn bo̱k ɛ nhial ba kɔn waŋ kɛl ɛ kɛ. Ca bi lɔ bo̱n ɛ dho̱r kɔn kä rɔ̱dan ba rɔ̱ŋ lɛ cuɔ̱ŋ wiɛn ɛ kɔn no. Raan mi cɛ lar bia nyieen ɛ jɛ bia cieŋkun cuath ɛ cieŋkun yɛn ɛ jɛ. Raan mi cɛ lar bia niɛn kä rɛy kam ni rɛy kam ni. Mɔ cɛ lar ɛ jɛ raan ɔ wiathin. Cuɔ lim ni wä bɛ rɔ jɔlɛ ben ni bɛ na bɛ bo̱o̱ bɛ na bɛ bo̱o̱ ni rɛy dhɔaran bɛ ŋu bɛ rɛ ɛ jɛ liɛp in jiɛɛn ɔ. Nɛ ŋa̱rä lɔkä mi liɛp kɛ jɛ kɛn bɛ kɛ bɛ jɔl bo̱o̱r ɛ lɔkä bɛ kɛ bo̱o̱r ɛ lɔkä nɛ rɛy gan. Kulɛ ŋuan ɛ wan ɛ weth rɛy dɛn ja̱a̱ŋ. Kulɛ ŋuan ɛ weth rɛy ja̱a̱nä. Nɛ kɔn nɛ ŋa̱rä buɔɔr banɛ wä nɛ buɔɔr bɛ kɔn kulɛ bo̱o̱r buɔɔr. Ɛn gua̱th kɔn diaal kɔn ŋa̱cnɛ dɔ gua̱th ja̱a̱nä wanɛ thi̱n bɛ kɔn ɛ bo̱o̱r thi̱n. Wanɛ bɛ kɔn ɛ bo̱o̱th thi̱n rɛ ja̱a̱nä. Kɔ lim nɔ nɛ gal tɛ gua̱a̱ bɛ kɔ bo ɛnɛ tɛ gua̱a̱ bɛ bukɛ yɛ bo kɔn wɛ bo̱o̱rɛ ja̱a̱nä. So banɛ kulɛ bä gɔw kä wä nɛ ci duɔɔrɛ cɛ gɔaa. So cuɔ lim nɔ bɛ kɔn bɛ bo cɛ kɛ yɛn gar lɔkä mänɛ gar Bintiɛw lim bɛ bo bɛ bo bɛ bo. Cuɔ lim bɛ bo rɛy Bintiɛw cuɔ lim bɛ bo rɛy nikä wanɛ na wɛ bo̱o̱rɛ ja̱a̱nä wä nɛ rɛ ja̱a̱nä kɔn ya wanɛ rɛ ja̱a̱nä bɛ kɔn bo kɛl. Banɛ kulɛ wä jiɛn ɔ te ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn dee la̱r yɛn ɔ kärɔadɛ. Ɛ wä ni yɛn kɛ wä nhiam cuɔrɛ jɔk wun liec. Cɛ rɛ ma la̱r cɛ yɛ mëë danɛ cɛ la̱r garɛ cu garɛ mɛy wä käp. Mëë garɛ pam gak yɛn cuɔrɛ jɔk wun liec. Wia ni rɛy wia thɔŋ wia ma kalɔ. Mɛy te kɔn wä käp thar ma kalɔ kɛn. Cuɔ käp ɛn di nyɛm ɔ kɛl cuɔ käp kɛn. Cuɔ mɛy jiɛ kɛn cuɔ cɛ kɛ jɔ cuɔrɛ liec kɛ mɛ kɛ bo̱n bukɛ na jɔk wɛ. Ɛ pam gak cieŋ cia wä thi̱n kɛ karɛ wä ŋut ba bo. Ŋuanɛ wia rɛ ja wia rɛ tɛr ci na wä rɛ tɛr cuɛ gɔaa. The same thing wal mɛ ben yɛn kɛ jiö a jɛ ni kɔn wanɛ rɛ ja̱a̱nä bɛ kɔn bo̱o̱rɛ ja̱a̱nä. Ban tekɛ mi gɔaa ban wä jiɛ thi̱n jɛn dee lar yɛn ɔ. So ba bɛ lar yɛn lär kɔ jɛn cɛ bok kä Muɔgo̱o̱ŋ din di nan thia̱a̱nä mɛ tɛ bok kä Muɔgo̱o̱ŋ. A jɛn ba bɛ lar yɛn lɔŋ kä ba bɛ jiön cum ni yɛ kɛ wanɛ wä nhiam. Cuɔnɛ cuŋ cuɔnɛ cuŋ nɛ mi cɛ na bo jɔw thɔŋ ba riŋ jɔw kut jɔw ŋul bi ŋul lɛl jɔw kä cɛ bo already. Cɛ waŋ jɔw kɛ mi cäŋ mɛ kuac cɛ ŋi̱ bi luɔc jɔw dee ŋu bä la jɔw thɔŋ mi mɛ kuac kä ca waŋ already in dhɔr ca bo. Ca bo̱o̱r rɔ di in dhɔr. Ca bo̱o̱r rɔ di. So thilɛ mi dee mɛ kuacɛ wä nyɔɔn no̱o̱ŋ jɔɔk mi ɛ wɛɛ thil wɛɛ wä go̱o̱r thil kɛ jɛ. Cɛ yɛn kɔ la ruac yɛn mi ci wi̱i̱ mɔ kua jɔ yɛ jiöni yɛn jɔk mi jɛ ci jɔk mi liec kɔ jɔk mi already ca bɔ. Ɛ jɛ gui̱i̱n gua bä waŋ nhiam. Ɛ kɛ lɛl ɛ wi̱i̱ nhiam ba kɔn bo̱o̱r banɛ kɛ lɛ waŋ piny nɛmɛ bikɛ lɛ wi̱i̱. Ɛ jɛ ni go̱o̱r nɛ kɛ ruaadɛ kɛ wi̱i̱ banɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Cuɔrɛ wi̱i̱ kä social media ca wä ca ŋa bo̱o̱k ca dhɔŋ waŋ ca waŋ ca waŋ wanɛ kɛ dho̱r kiɛn ɛ waŋ ba kɔn muɔc bä tɛ bo̱o̱r nɛ nhial cäŋ di ba kɔn lɛ bo̱o̱k kɛɛl ɛ kɛ. Cuɔ lim nɔ ba kɔn bo̱o̱th dhɔran nɔ. Cɛ kɛ yɛn gaarɛ cɛ kɛ yɛn gaar lɔkä please. Mɛ liɛŋ ŋä yɛn lɔw mɛ liɛŋ ŋä yɛn lɔw. Mɛ liɛŋ ŋä gɔaa yɛn gaar lɔkä. Cuɔ lim nɔ ba bä nyɔk bo̱o̱rɛ lɔkä. Cɛ bo̱o̱n mɛ ca bo̱o̱ ji̱ Pan Gak kä ca bo̱o̱n ji̱ Nasɛr rɛy Nasɛr kä ca bo̱o̱ gaar wäär rɛy pany rɛy gan wäär. Cuɔ lim gat ca kä bo̱o̱r ca ji̱ Nasɛr ca kä bo̱o̱r ca gaa jaak kä Loŋ Cuk ca kä bo̱o̱r. Ɛ kulɛ wen nɛ ji̱n ŋa mɛ ca bi bo̱o̱r. Ɛ ji̱n ŋa? Mɔ ca idä bokɔ ji̱n ŋa?